Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di Minggu Misericordias Domini 4 Mei 2025. Imahatan itu Tuhata na tersurat di Evangelium Johannes pidu 20 sada ayat 15 rodi ayat 10 sia dohot topik minggu satia makaholongi dohot mangihuto Yesus, mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Asadung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus. Ali Simon anak ni si Jonas humolong doroham diau si anak kaon jadi didok matu ibana. Olu Tuhan dibotohodo holong ni rohaku diho. Jadi didok Yesus matu ibana parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna musema padua halihon. Simon anak ni si Jonas holong doroham diau. Jadi didok matu ibana. Olu Tuhan dibotohodo holong ni rohaku diho. Dungi didok matu ibana. Parmahani ma aka biru-biruku. Dungi didok ma patulu halihon tu ibana. Simon anak ni si Jonas holong doroham diau. Jadi marsak marohani si Petrus ala patulu halihon didok tu ibana holong doroham diau. Jadi didok matu ibana saluhut na ali Tuhan dibotoho ditadahodo holong ni rohaku diho. Dungi didok Yesus ma tu ibana parmahani ma aka biru-biruku. Tutu si tutudo na hudokot tuho adorang uposo do peho hodo makoho sidirim laho manopot lomoni roham. Alaidung matua ho surduk konommu ma tangammu. Jadi hohosan ni nalebam maho. Jala togi honon na maho tunaso hinalomohon ni roham. Alai marhiti sian hata naodeng dipaluba do ibana manaksongo dia parmatena laho pasangapod debata. Jadi dung didok songo ni ninna ma madok ibana. Ihutom ma au. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon, pola tolu hali di suku Yesus si Simon Petrus marhiti suku-suku nasarupa. Jala laus tolu hali musedo dia lusi si Petrus dohot alus nasarupa. Ali Simon anak ni si Jonas holong doroham diau, ima didok Yesus tu ibana. Dungi roma si Petrus mangalusi, olu Tuhan, di botohodo holong ni rohaku diho. Tentu suku-suku ta, puasa pula tulu hali ate. Dak cukup sehali, malang 2 hali, puasa pula ikut tulu hali. Di hamuaka manami dohot inanami, puasa ikut tulu hali, adong domadok, marhadumuad doi tu paswada honon ni si Petrus di Jesusi. Songon nataboto tulu hali ma si Petrus maswada ho Jesusi, dung ditakup Jesus laho persilah konon na ate. Alai terlepas sian kebenaran ni nataida disi buasa pola tulu hali di suku Yesus ibana tutu naing idaun ni Yesus persitutuan ni si Petrus si maka olongi Yesus idora anggo na lebih tepat. Tatadda do hadirion ni si Simon Petrus ima jolma na terkadang ceplas-ceplos asal didok do rupa ni hatanai sojolo dipikiri. Daibana do nama doktu Yesus di borngin na parpudi ditiki na marulaw na badiyay na sida agia sudi na sida tergasik midaho angguau na sotupa tergasik. Biarpun mereka semua tergoncang imannya karena engkau, aku sekali-kali tidak. Inna ibana rupani. Dungi didok Yesus ma madok ibana. Si tutudo na hudokot tuho tolu hali do suada honom mau di nasa bornginon. Taga somar tahua do pemano. Dungi didok si Petrus ma tu ibana.
nang mate piau rap dohoto dang suada honokuho. Ima didok rupani di Matius 26 ayat 33 tu 35. Tohoma tutu dang liling sian peristiwa tolu hali do di suada hosi Petrus Jesusi madok tu namanukuni banai tung nasoditadda do halaki lapatan na tung nasoditadda ibana do Jesusi. Budi taidan no di Matius 27 ayat 60 rodi ayat 75 ima pasuada honon ni si Petrus di Tuhani. Ima jorupani sada hadirion ni si Simon Petrus molo hatan waing labil do ibana rupani jala akahala na labilon dak sitiu pun hatani buasa ay olo do topu muba. Hari ini dia bilang I love you, tahu-tahu besok sudah bilang I hate you. Satoki madok aku mencintaimu, alai tang liling lausian pamangan nasarupa do musik madok aku benci padamu. Boha adong do tatada nasongon si Simon Petruson murah-murah madok katana alai laus murah-murah do mapersuada nanidok nai dangawin anggo soi bah si mate langkahin dulu mayatku inna rupani habis satokin nai karoi bana madok dakutadain. Jadi mulu tulu hali di suku Yesus si Simon Petrus taringot tu holong ni rohana tu Yesusi namar nida persitutuan na do patuduhon holong nai tu Yesus. Molo tapai huti turpuki dangadong alasan na asing rupani molo gabe tulu hali ibana di suku. Tohodo hamua kadongan dukos sadido si Simon Petrus na holong rohana di Yesusi mangihu madido Yesus tu ibana parmahani ma aka biru-biruku molo suku-suku na perjului didok parmahani ma anak ni biru-biruku nin narupani disi lapatan na dus dui sudi parmahani ma aka biru-biruku dia do nanidok na disi hama kadongan odo na naing dohonon na molo na tutudo holong rohani si Simon Petrus di Tuhani dipatuduho may marhite-hite ulaon ima mamarmahani biru-biru ni Tuhani. Lapatan na holong ni roha di Tuhani ikod doi dipatuduhon marhite-hite ulaon na nyata. Dang boy holad di hata, dang boy holad di bibir sajo, dak sukup holan na madok olo Tuhan di botohodo holong ni rohaku diho. Ay isi na subuhi madok songoni ate, aku mencintaimu na rupani. Isi na subuhi madok songoni. Sudi dubui madoki, sudi dubui madok holong rohaku tuho. Dak pola marpura-pura bibir madoki. Alai bohado di kenyataan na. Datorop do songoni sahatu sadarion anggo hataida suadong na hurang. Hape holad disuruh do tu ulauni mamitor sudido sibahen sidalian nabi. Mamitor sudido sibahen alasan nabi. Hape di pamangan nakningan sudido rupani madok holong rohana. Adong masada ina, adong opat geleng na. Disadatiki di papungu ma, papungi na tau marupani geleng na opati, lahu manguji holong ni rohana sida tu maknai. Disukum mana sida sada-sada. Tutudo holong rohana tu maknai, manangdang. Roma siahani madok, holokia do rohaku di homa, ninnai bana. Lau songoni ma didok sipai dua, doho sipai tului. Alai ketika tiba giliran ni siap pudani Roma ibana madok tang malowau oma madok holong ni roha. Alai yakin mau ma holong do rohaku diho. Ninna ibana marupani. Duk songoni Roma oma na madok tu geleng na naupati. Atong molo songoni do holong ni roha muna urupi hamu majo makmon. Isi majo sian hamu naupat naulo madapoloma. Mabigi geleng na si nomor sada, si nomor dua, doho si nomor tului, hirana serentak do na si dan natulu madok alasan nabi. Adong may na tiba-tiba makarijuhon PR na, adong na tiba-tiba hurang sehat, jalan na sadanari, sibuk majahay, hape si malas do'y majaha buku na salilingon. Alayala disuruh makna madapol, mamitor ditiuk mabuku, pura-pura majaha rupane. Roma siap pudani tanpa banyak komentar mamitor dibuat miak dungi didapol mah omak nahi
Dia sugari di suku kita ise do na humolong sian na opati. Tutunga taboto alusna ate. Hamua kadongan suku-suku ni Jesus na tu si Simon Petrusi lau suku-sukun tuhita sudidui. Pangula ni huria nang ruas ni huria. Molo na tutudo holong roham. Hamu sudia ka pangula ni huria itu Tuhane. Holong rohata tu Tuhane. Bata patuduhom meyate marhite-hite na mangaraduti tohonan nasahat tuhitai. Molo na tutudo holong roham sudi hamu ruas ni huriai di Tuhani bah raduti ma na pinasa ni Tuhani itu ho. Ahahurwa di pasahat Tuhani itu ho. Bahoma maboto ate mananga di pasahat Tuhani tuhita sirado tata. Ya sugari hita disi ba hok do songoni do honon ni Tuhani parmahani ma akabiru-biru ido do honon ni Tuhani tuhita. Holong do roham Tuau, inna rupani manuku kita sada-sada. Lau sido do honon ni Jesus, parmahani ma biru-biruki. Holong ni rohai ikut dibukti hoddo, songon hata ni debatakiate. Pembuktian na do ito nanin nahi. Bukti do narikot, dakkolak kata. Molo holong roham tu amata buktihon. Molo holong roham tu inatay buktihon. Molo holong roham digelengmu buktihon. Molo holong roham tuhuriai buktihon. Unak kolak kata. Audu sisua bulu. Audu mabano unangin nato. Buktihon pabuana holong rohana. Pabuana holong roham. Jala ba dang marsangga-sanggat to. Unang do dihata madok cinta mate. Hape holan ha nain-nayate. Sadanai nanaing dohonon na tuhita mardumu tu holong ni rohai ima ikon setia do makawolongi. Lapatan na dang marsangga-sangga. Molo didok setia berarti kokoh ibana, teguh hatinya. Dang munggil-unggil. Satokin holong rohana, tokin nai dang be. Unang ditikia dong holong rohana. Bohamo lo dang adong di ibana. Dedunuai. Alani hati-hati hita dakkolan hepeng manang dolar naulo mengalami naik turun rupani. Holongi pesongonido. Alani holong nanidok ni Tuhani tu si Petrus dada songon holong ni jolmai. Alai holong agape do. Songo dia holong agape on. Holong agape ima holong na berkorban. Bukan mengorbankan. Molo pe mengorbankan, ya mengorbankan diri sendiri untuk yang dicintai te. Holong agape ima holong na setia. Holong agape ima holong na makokop. Dohot holong naso halopuan. Alani akamang dohot tamu inanami. Setia mahita makaolongi dohot mangihuto Jesus. Jala bukti na holong rohata tu ibana ta parmahani ma biru-biru na pinasaha na itu hita. Molo na tutu holong rohata jala tutu hita si huto Jesusi ba tapatudu homai marhite-hite ulaun na pinasaha na itu hita ganup. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami sai paurat tome asa di perbuiho katami perbui na dinggan perbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.